Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni September ni 25, 2025, tlawngkai ni li zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu CDF Kanpetlet in CNA camp an laksak. CC hotu 17 telin PDF hrekkhat thubuai an tuahsak. Monywa ih mino a tam sawn an tlansuak. Myanmar ram suahsantu mipi ting 30 tlun an kim. Rakasa thlisia ruangah minung 25 tlun an thi ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. CDF Kanpetlet in CNA camp an laksak. Chin ramkulh sungih hrambun CDF Kanpetlet cun an sian lo cingin an hmunram sungih umhmun khuar CNA ih camp cu an siatsuah fel ih anmah CNA ralkap pawl cu taw le lu thei loin an rak tlan hlo thluh man tiah an tarlang. CNA palai pawl khalin Kanpetlet ih CNA sakhan cu CDF Kanpetlet in an siatsuah tiah an tarlang ve. CDF Kanpetlet cun Kanpetlet an lak fel zo bangin Kanpetlet ah ralhrang an um nawn lo. Cucingin CNA cun CDF Kanpetlet ih siannak tel loin Kanpetlet ah sakhan an va tuah ih CDF Kanpetlet cun CNA pawl umnak camp tuahmi cu an siatsak. CDF Kanpetlet cun Kanpetlet ah ralthuam kai dang kan duh lo. Zohman nan um thei lo. Thusuah nan thlun lo a si le nan tuar ding tin thu an than rero zo. Thuthan thlun lotu CNA cu CDF Kanpetlet in nun an rak sim. Thlanglam Laitlang ih CDF pawl cun an hmunram sungah CNA umter an duh lo, an siang lo. Hi thu ah CNA dinpi in thazaang petu pawl cun CNA mualphoter ding siang loin a dik lomi rori a si ti theih cingin a mawi zawngin thusuah an tuah. Cuih an thusuahmi sungah cun Chin ramkulh thlanglam Kanpetlet peng sungah Chin Brotherhood sungtel CDF Kanpetlet pawl in Chin National Army, CNA Brigade 5, Battalion 21 pawl ih umnak camp cu luhcil in an do. Kanpetlet peng sungah ralhrang an um nawn lo ruangah Kanpetlet pengpi controltu CDF Kanpetlet cun an hmunram sungah ralthuam kai pawl kom dang umter an sian lo thu an rak sim nain CNA cun anmai hmunram ah camp tuah duh loin Kanpetlet peng ah umhmun an va khuar. Kanpetlet peng ṭaine number 5 hmunram ah CDF Kanpetlet pawl siannak um loin CNA Battalion 21 pawl ih umnak Mawnghnama ṭawng cu CDF Kanpetlet pawl in ralkap thazaang tawkfang thawn September a zarh hnihnak ah luhcil in an va do. Kan hmunram a si lo ngai ti ih thei awtu CNA Battalion 21 pawl cu CDF Kanpetlet pawl in a ranglam in an camp in an dawi tlan. CNA Battalion 21 pawl cu tufang ah thinphang le mangbang in hramlak hmun pakhat ah an um. CDF Kanpetlet pawl khalin CNA pawl an ram sung ih luhsal ding phang in an kil. CNA pawl Kanpetlet peng ih an luhsal pang a si le Chin ralthuam kai mah le mah karlak ah ziangtik lai khalah do awknak a suak thei. CDF Kanpetlet pawl cun ṭaine number 5 hmunram sung ih mipi pawl cu Kanpetlet hmunram sung ih ra luttu CNA pawl rak cohlang lo dingin thu an cah. Ṭangling cet neitu pawl khal CNA hnenah a dik lomi thuhla sim lo dingah le online par ihsin a dik lomi thuthang thehter lo dingin ralrinnak an pe. Kanpetlet pengpi ihsin ralhrang dawitlantu hi CNF, CNA an si lo. Curuangah ralhrang um nawn lonak Kanpetlet peng sung ih umhmun an rak khuarnak ding san a um lo. Curuangah kan thusuahmi duh loin CNA hnenah a dik lomi thuthang simtu, a dik lomi thuthang ngantu nan um pang a si le nan tuar phah thei tiah CDF Kanpetlet pawl cu mipi pawl hnenah ralrinnak an pe. Chin Brotherhood sungtel CDF Kanpetlet pawl cun Chin National Army, CNA le Chinland Council dinpi in thazaang petu Kanpetlet mipi pawl cu dik lo lam in ralrinnak an pe tiah CNF, CNA thazaang petu pawl cun an tarlang. CC hotu 17 telin PDF hrekkhat thubuai an tuahsak. Karen National Union, KNU Chairman Badu Sokoi Thuwui telin pawlkom sungtel minung 13, Arakan Army, AA le Chinland Council sungtel in minung 17 pawl cu thuneihnak latu ralhrang pawl ih tuah dingmi hrilawknak cangsuak thei lo ding ih dawnkhamtu an si ruangah tin dan le dun thubuai an tuahsak thu ralhrang lam cun September ni 24 sun ah thusuah an tuah. Ralhrang pawl ih an thusuahmi sungah cun KNU Chairman Badu Sokoi Thuwui le Central hnaṭuan minung 13 pawl cu September ni 12 sun ah hrilawknak tuah thei lo dingin nasa zet in thuthang thehdarh ih thu an sim ruangah Hlaibawi Miuma palik camp ah thubuai an tuahsak. Thubuai an tuahsakmi sungah KNU Chairman Padu Saw Koi Thu Wui, Padu Saw Seke, Padu Ta Du Hmu, Padu Saw Taw Ti Bawi, Padu Saw Hla Thun, Ralbawi Saw Johnny, Saw Ja Mala Taw, Padu Saw Law El Mu, Padu Saw E Ka Lu Se, Padu Naw Da Da le Padu Saw Tony, Saw Sa Pale Tiwan pawl an tel. A liamcia August ni 27 sun ah Ayeyarwady ramṭhen le Menhna peng Yinse khua phungki tlawng ah cet thawn vote pek dan training le a tak ih tuah dan pawl kan zirh rero lai ah drone thawn bom in thlak ruangah AA le PDF sungtel ralthuam kai pawl khal September ni 4 sun ah le Menhna peng Aitabiu ramkulh palik kem ah thubuai kan tuahsak. Cuvek in August ni 23 sun ah Chin ramkulh Thantlang peng sungah hrilawknak siatsuah thluh ding ih thuhla thehdarhtu Chinland Council pawlkom sungtel U Pa Thang, Doctor Sui Khar, U Thang Za Lian, U Robin, U Sing Awng, Salai Cross Thang, Doctor Saron Par, Salai Manaki, Salai Joseph Lalramlawma, Dawni Sui Lian, U Mang Uk Kham, U Thang Kam Lian, U Mawng, U Harmaw Siang Lian, U Zalai Za Thawng, Doctor Then Hin le U Zing Cung tel in an zate minung 17 pawl cu September ni 4 sun ah Hakha palik kem ah thubuai kan tuahsak, tiah ralhrang commission cun an tarlang. Ralhrang hotu Min Aung Hlaing ih ralkap pawl cun an duhmi le hmalakmi 2025 kum general hrilawknak hrang hnaihnok lam ih cangvaihnak tuahtu pawl cu kilhimnak dan le dun section 23A thawn thubuai an tuahsak ih kum 3 ihsin kum 7 tiang thawng an thlak tum, tiah zingzoinak tuahtu lam cun an sim. Monywa ih mino a tam sawn an tlansuak. Mi harsa deuh umnak hmun Monywa khuapi kiang veng sungah mipi kaihkhihnak a sosan tuk ruangah zan ah mino pawl leng an suak ngam nawn lo, tiah theih a si. Sakai ramṭhen Monywa khuapi kiang um Thiamyawati, Thantaw, Monywa Tawng, Ywatit, Semhmuyung, Nadawan tin hmun dangdang ih um mi harsa deuh umnak hmun pawl ah ralhrang pawl cu mipi hrukmi hnipuan an hruk ih meithal pawl paiphai mino pawl cu ralphaw ah an kai. A hleice in zanlam sang hlaphak dawr le zu dawr pawl ah minung tam lai caan an bawh ih sang hmanmi mawṭaw thawn veng sungah an lut ih an kai. Cuih tlunah hnaṭuan pawl an tlun caan ah check gate pawl ah an kai hai. Atu cun hiti mipi an kaihnak hi thla 3 thla 4 lai a si zo. Monywa khuapi ah mino tlangval pawl cu zanlam ah a leng ih suakvakmi hmuh ding an um nawn lo tluk a si. Monywa khuapi kiangkap le Chindwin tiva khat lam ral in Monywa khuapi sungah hna ra ṭuantu hnaṭuantu pawl khal ralphaw ding ih an kaih rero ruangah hnaṭuantu khal an malsim vivo, tiah theih a si. Hrekkhat cu ṭuan lo a ngah lo ruangah ṭih le khurphah in ra ṭuantu khal an um. Mi hrek cu zinpi par ih kep pawl hrial dingin an feh sukso ṭheu. A hleice in mi an kaih caan hi hnaṭuan tlun caan ah a si. Semhmu zung khalah tuvek tikcu ah an kai hai. Monywa khuapi sungah nunau le kum upa mipa pawl an kai ti cu kan thei dah lo nain mino mipa pawl pehzom ih an kaih rero ruangah rawldawng le hlaphak dawr pawl khal economic a tlaniam thluh. A hlanah zanlam tin in mipi tamnak rawldawr pawl, zu dawr pawl thawk in atu cun minung pathum pali an um ahcun an van ṭha ti fang a si. Kan inn kiang in rawldawr tla cu an kharnak tawh fang zo. Zanlam ah mino pawl dawr to cu sim lo, zinpar khalah hmuh ding hrimhrim an um nawn lo. Hiti kaihkhih a sosan tuk ruangah a ṭhawn aw theitu pawl cun Mandalay khuapi le Monywa peng khuate pawl ah ral an tlan. Ralhmai an nor an theih cia tikah poi zet lo. Khuapi sungah cun mipi vekin an thuam aw ih kaihkhih ding ih an vak tikah atu khuapi sung ih a tangmi mino pawl cu tlannak ding ram an nei lo. A tam sawn cu a tlan thei lo pawl an si. Kaihkhih a tuahtu ralhrang pawl cu PDF pawl ih kah ding an phan ruangah innsang hmanmi mawṭaw a mal bik pahnih in an vak tawi. Hrekkhat pawl cu mipi hnipuan le cerek khamnak pawl an hruk. Mipi hrukmi hnipuan an hruk ve ruangah ralhrang maw an si palik ti cu felfai in kan thei lo. An kaihmi pawl cu tangka thawn tlen awk ih an thlah sal ti vek theih ding a um nawn lo. Khua ihsin Monywa khuapi ka rat lamah in kai. Ka nu le pa in tangka an pek thei ruangah ting 200 tlun in dil ih ka pe nain khuami pakhat cu an thlah duh hrih cuang lo. A liamcia August thla sungah Monywa khuapi kiangah kaihkhih a sosan tuk thu Monywa hrambun cangvaihnak tuahtu mi pakhat in a sim. Myanmar ram suahsantu mipi ting 30 tlun an kim. Myanmar ram sung ih a cangmi buainak le do-awknak ruangah Myanmar ram sung ih mipi minung ting 30 le ting 6 tlun pawl cun mai inn le lo, mai suahsemnak khua pawl tansan in ral an tlan ih tui September thla sung ih a cangmi ralhrang kawngsil le dothlengnak tuahtu karlak ih do-awknak ruangah mai inn le lo suahsan in hmun dang ih raltlan an pung sinsin, tiah United Nations OCHA Myanmar cun September ni 24 sun ah thusuah an tuah. UN OCHA pawl ih an thusuahmi sungah cun Myanmar ram sung ralbuai ruangah mai inn le lo suahsan in raltlan pawl cun tuihlan hnakin harsatnak an tong ih minung nunnak ruat ding bawmnak khal duh vekin an ngah thei nawn lo. 2025 kum, kum hrek sungah minung nunnak ruat in bawmnak petu siseh, hmun tinkim in komkhawmmi pawlkom pawl ih bawmnak siseh, biaknak lam pawl ih bawmnak in Myanmar ram sung ih mipi minung ting 30 le ting 5 pawl hnenah poihruak in bawmnak an rak pe zo. Asinain nikhat hnu nikhat raltlan in beunak hawl an tam vivo ruangah a ṭulsammi tangka siseh, ei in lam ih bawmnak an pek thei nawn lo ruangah beunak hawl in raltlan pawl cun innsang ei in le hruk ding hnipuan, umnak ding inn lam khalah nitin deuh rori in harsatnak an tong. Minung nunnak ruat in bawmnak an pek theinak ding, harsa pawl hnen ih bawmnak an pek theinak dingah ralhrang pawl cun bikhiah nei in lamzin an on hrih lai ruangah a hleice in Myanmar ram sung ih nitlaknak lam le nisuah thlang lam pawl ah minung nunnak ruat in bawmnak lamzin pawl khal bikhiah nei in an kham ruangah harsatnak tong mipi siseh, beunak hawl in raltlan pawl in an ngah dingmi an canvo pawl khal an sung thluh. Myanmar ram hi minung nunnak ruat in bawmnak lamah a tlasam zetmi le bawmnak ngah lo bik leitlun ram cazin sungah a tel. 2025 kum milai zawnruahnak thawn pehpar aw in a ṭulsammi le harsatnak tongtu pawl hnen ih bawmnak HNRP hrangah tuihsun ni tiang budget zatek sungah 12% lawng kan hmu hrih lai. Thuneihnak latu ralhrang le rampi zalennak hrang ruat in dothlengnak tuahtu karlak ih buainak le do-awknak cu hmun tinkim rori ih a suah ruangah nitin rori mawhnak nei lo mipi an thi. Hi vek dinhmun ruangah milai covo ngah theinak le beunak hawl in raltlan pawl hnen khalah duh vekin bawmnak pek a thei lo. Mawhnak nei lo mipi pawl cu nitin in an kai, an hrem, an thah rero ruangah Myanmar ram sung ih mipi pawl cun nasa zet in harsatnak an tong. Cuih tlunah ramṭhen le ramkulh sung ih fimzirnak tlawng tam zet khal ralhrang pawl ih an siatsuah ruangah tlawng inn lawng hman si nawn loin nauhak pawl hnen ih cazirhtu siasiamah pawl khal ralhrang pawl in dik lo zet in an that. Hi vek ruangah nauhak pawl in ṭha zet in tlawng an kai in fim an zir thei nawn lo. Raldonak vanzam thawn bom thlak phang in nitin tlawng an kai. Ralhrang pawl hin tlawngta nauhak, zirtu siasiamah le tlawng inn pawl ti hrim zet in raldonak vanzam thawn bom an thlak nawn lonak dingah leitlun ram tin pawl khal in a cang thei tawk in hmalaknak in neihpi hram uh. Nauhak pawl in hnangam zet ih tlawng an kai theinak dingah le an nunnak kan humhim sak theinak dingah leitlun ram tin pawl ih bawmnak kan ṭul zet. Ralhrang pawl in raldonak vanzam an hman theinak ding, vanzam thilri zuartu le ual zuartu pawl hnen khalah hremnak in laksak in in khamsak thluh dingah kan lo forhfial duh ngaingai a si, tin UNOCHA Myanmar cun an tarlang. Nakasa thlisia ruangah minung 25 tlun an thi. Super Typhoon Nakasa thlisia hran ruangah Taiwan nisuah lam um minung 25 tlun an thi ih minung 120 an hloh thu meiphal zung in an sim. A thimi a tam sawn hi Hualai County, Guangfu peng sung ih Matai and Great Barrier tiliammi sungah luat thei lotu kum upa pawl an si thu Hualien County meiphal hmunpi in September ni 25 an sim. Tufangah minung 34 pawl in hriamhma an ngah ih an hlomi pawl khal hawl dingin harsa tongmi bawmtu pawlkom pawl in runsuah dingin an cangvai rero lai. Taiwan Central News Agency, CNA pawl ih an sim dan vek a si len an hlan deuh ih ruahsur ruangah thilri siatmi hnawm pawl khawlkhawm in a rami Matai and Great Barrier tili cu tlawngkai ni hnih zing lamah tilian a suak ih Thailand caan herh zan lam 4 le khuai ah tilian in a khuh sinsin. Tuizarh thawk lamah Super Typhoon Ragasa cu Taiwan le a kiangkap tili pawl ah ra lut in nasa tak in thli a hram vek in ruah khal a sur nasa. Taiwan President William Lai Ching in tlawngkai ni hnih zan lamah acozah zungzate le ralkap pawl cu emergency bawmnak le harnak ton tikah bawmnak pe dingin a forhfial hai. Mitin in ralring tein um a ṭul. Harnak a tongtu wanṭhan pawl nan zaten nan hna nan ṭuan lai a si khal len nan himnak ding sawn kha thupi ah ret hmaisa dingah a forhfial hai. Nithum sun zan lam tiangah Taiwan ram Taoyuan International Airport ah vanzam 160 tlun an cancel zo. Hmun hrekkhat ahcun tlangleng khal a siat an um. Hong Kong Meteorological Observatory ih a sim dan ahcun thlisia hram bik hi nazi 1 ah 112, 114 kilometer in tlawngkai nithum zing lamah a sang bik thlisia hrangmi hi nazi 1 ah 184 kilometer tiang a thleng. China ram thlanglam Guangdong pengkulh ah minung ting 10 tlun cu nithum sun zan lamah thlisia a hrang ding tiah ruahmi thlisia ruangah an umnak hmun suahsan in hmun dang ah an ṭhawn aw hai tiah Xinhua News Agency cun an tarlang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.